Kemudian alih-alih angkat itu dah. Nah, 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 nah. Iya. Nyangkut. Hai, hai, hai. Jero drama gong aja. Monto kan suud né. Tukang ugal megiak-megiak. Kanti ngenah wadong. Coba pikir. Dalam rangka Ida Betara mengadakan resepsi makin. Tumbén cuma di Banjar Sunia gén hiburan disaksikan oleh Bapak Presiden. Hebat. Itu sana nek gigi hilang aja. Guys, tawang cita-cita pasti tuh cita sing ten ngenyap monto. Ada waé cak kéné mula. Wih, hebat mula gumi dini. Gumi Sunia mula gumi sugih meliah sing kuangan buk. Uling semengan ujan amat tuh. Buk kadén cekel buung bu jelék-jelék ipiané. Uling ipuan bu jelék-jelék ipian tiangé pipis sing lah tahun baru Bapak di Banjar Sunia gén ngalih prémbon duang bulan. Oh, nelpon panitia nang, bel diolas ngayah yang di Banjar Sunia, bin bidan, bin duang bulan. Au, yén nu cang idup kayang to. Ah, tanggal 28, nah. Kejun, besut panitiané nelpon, Restiti tuh, Batara Pang idup, yang tanggal 28 Desember. Yo, sajan. Oh, nak ada calonarang ini biasanya di Banjar Sunia nak calonarang. Aing nak prémbon penabuh baru-baru nih. Jani, punangan sekan-sekanang nang ragu-ragu cancel. Dah ragu-ragu hidup mangkin iki dah ragu-ragu 2024 sudah selesai. Kita akan menimpa hidup di tahun 2025. Apa yang kita inginkan di tahun 2024 tidak tercapai, kita cari di 2025, tuh. Jani mula ngelap ngigelang prémbon pang idang latihan kayangné calonarang. Nih, Kang Ugal. Kan kenyat kuat bohong. Ané pikir teh Yusuf menggamel setelu. Ah, ané palangan macana, santai coy. No. Do milu gigi hilang, do milu. Apa? Udah, jangan. Nah, mula yé, yén ngajak generasi-generasi mangkin, oh. Né aget penabuh, bajang-bajang, cenik-cenik. Cuma tiang di Tabanan penabuh pemeken menek don bingin. Nu ngidang megamel maksudnya. Hebat, oh, penabuh, tukang suling, wah, bayah. Kumisné orang beduk. Ija, kaget pasti mapotong kumis riin nu kejering kéngkén niup suling to. Tukang suling paling sakti. Liu nekep song. Song suling maksudnya. Yang paling yang bungut itu siapa deh ini? Ini ngoyong lah. Punapi gatra semeton titiang sareng sami? Nggih, tiang sebenarnya nak seduk saja nih. Uli jam kuda, jam 7 nyan pang ampun di lokasi, jam 8 pan sampun mulai. Wénten tali lepas uli Cina ngamelan. Aduh. Wah, ada samar lewat tuh. Beneh, bos sing ada liak lo nih. Ngajanan liak lewat. Aduh. Hebat. Ada liak nénténg tas kresek. Pasti liak ke peken nemuin itu. Mula yén bomasan méngkén-méngkén tahun baru jeg samar, mabedi jeg samar. Nah, saking riki nika kan, oh, nah, pang. Yén uling dini, amat stres. Ini lewat nih. Ini busan dingeh orta mobil koné lewat. Nah, busan cenian bindik sepéda motor, bindik sepéda gayung kaliwat kayaknya. Orang mesret nekat dini, bah. Tongos mapayas uli Karangasem, selah. Tusan itu. Nggih lho. Kena bangkes, mabangkes dong si kedék. Amat dulu jumah dia ada gitu. Kedék. Sama lah moné-moné mau nalisi-lisi demen jangan lakuin. Oh, mabaju putih, kaman kuning cara rantasan. Seret nekat di tongos mapayas. Puh. Jeb. Pelayanan serba cepet. Énggal saja mara nekak perginé suba wédang to. Coba dong. Seret wédang. Seret nasi kotak, nasi kotak. Ini ulian seduk nih. Seret nasi kotak, jaja maingkau-ingkau. Ané ngelah umah di biangé nyemak nasi ke kuang. Pertanyaan lagi, ngajeng, Pak. Nah, nasi kotak ané di sampingan tiang to pang berak tiang sing ban nolih to. Masih ada tanya to, jangan itu. Tuh, anu ané ngelahan umah ini jeroang napi griya ke tiang kuning. Jeroang nih. Macelep ané ngelahan umah kekeluargaan ngaba nasi wadah piring. Didiané mendarat. Iraga tanya sama aja, Pak. Set, cepet, set, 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 set. Oh, dija ngalih penyanggra cepet. Gila. Cerdas. Dini kan. Kalau bas cepet gitu. Gimana kun tunas bin jemak pelaibané. Orang suksema suba basang layah jilah nih. Tapi suksema semeton titiang sareng sami nyanggra minakadi puja wali Ida Betara, napi malih titiang mangkin ngayah iriki ring ajeng nyanggra minakadi pragina kadi rasa sing ada tongos di awak titiangé. Suksema antuk penyanggra semeton titiang sareng sami. Oh, srek. Ngepukin lantasan generasi-generasi mangkin, generasi riki kayun nonton ilén-ilén tradisi. Napi mawinan? Berarti tokoh masyarakat sané wénten iriki ring Sunia sukses mendidik generasi. Hebat. Penabuh generasi. Udang badang songket. Songket. Apa bacakan tulisannya tuh sing Norman Mato tuh? Nah, apa tuh bacaannya? Dwi Dharma Gita. Cara ada bis. Bis serba gita. Selera orang mau mikir ngayah mai sang jumah becek bejujak jak dadong. Blir cikal kija ngayah. Dija ngayah ke Banjar Sunia. Milu sih nah. Kemudian dong milu. Au nak Calonarang, koné diarah mongo nak Calonarang jani bak. Sing bang tiang dadong tiang mai bu. Aget sing Calonarang niki. Masalahnya dadong tiangnya penglihatannya gagal masalahnya. Segan bu tugas kajeng kliwon malunan orang tiang ngelekas tadi. Cicing yang apa nang dadi bojog ya sing nyak bu dadi sepeda motor kolon. Lewat itu bagus mantra matilang duang tiban sing mesamsat. Oh, sing, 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 nak prémon benah aja dong. Milu sik 12. Ngono nang milu, dong, yén dong kal muruk ngeliak, do. Yén dong kamu ngeliak, yén nak pidan-pidan muruk ngeliak to di sema. Jani to di sema muruk. Iya carané muruk pang sing. Kéné carané dong nah, barangnya solusi. Yén dong kal ngeliak, alih perbatasan pon ngajak balé daja di tengah-tengah pemurtian, oké kan. Oh, kita, oh, pang sing milu nutug-nutug lah atiné. Oh, nah, nah, nah. Pas makajang kliwon né malunan. Pas purnama misi kajang kliwon ngeliak dadong tiang di sampingan pon jak. Balé daja gemuk jam 11.30 magelebug nyenem kedabuah. Wah. Cek tiang sepanang di balé daja kalau ngintip ini dadi apa ya kan polanya bina di sepeda motor gitu kan. Wah, ngeras-ngerasan pas jam 12. Wah. Tulung, tulung. Ini tulung. Sepanang dah sre. Udah dirang, udah diceluluk. Wah, wah, tulung, tulung. Mara tolih ternyata ulung di sémér. Engsap kén sampingan poné ada sémér ditu ulung kira lohan poloné. Ngoyong, ngoyong, ngoyong dong desan dong muruk ngeliak diolas. Gumi jani nak mula tenget gumi Bali mangkin ulian apa, ulian liak saja yén di Bali sing ada liak sing luung guminé. Oh, srek kéto koné nak ngorang-ngorang, tutup pidan ngorahan. Ked lantas yang dini. Wah. Dija kan niki masalah, Pak, nika ring Balai Banjar. Dija Balai Banjar nika né wénten resepsi Ida Batara nika. Kepok bulu joh misi Ida Batara, dia misi pada, oh, disaksikan oleh Pak Prabowo dan Gibran. Wah, hebat nih anu, mula hebat nih gitu kan saya. Nepuin ada sang ibu PKK ada juga kapakan nih gedé itu. Ada potongan karo aqua galon. Potongan kan ada penyakit bawaan minab. Nggih, jadi ibu nika ngajak penyakit bawaan. Bawa ya, sing mana. Dia lakukan sang ibu apa? Eh, ngegol. Aduh, coba pikir aja lakukan ibu busana. Cekek, cara sok piala coba. Ngabu wedang cerot, teng, teng. Teng, teng, teng. Ages sing ujan yén tulung amat kecil dablang itu. Tapi suksema semeton sareng sami niki sampun iraga idup di Bali, nyanggra minakadi yadnya, dumadak-dumadik Ida Batara Betari sané ngadeg riki ring ajeng, nyurianing paradamuh semeton Ida Batara sareng sami, pang gumanti jagat duéné niki ring sunia, lantang tuwuh sadagingnyane pang gumanti paras-paros iraga manyama sareng sami. Kénten pangrastiti titiang. Ngajak nyama i galar aja lakon ilang. Jadi makelo-makelo, jalan bin lewat samare menang kajo. Lar, gamelan, gamelan. Mungkin magiat tukang ungkalan. Suksema durus majeng penabuh. Ampun, Dwi, Dwi. Asik. Lihat buat kau. Tukang ugal, ya. Oh, to mara tukang ugal milenial. Milenial kéngkén? Didiana berbeda. Apa sih? Ané lénan konyang kulitné sawo matang, didiana biru dongker. Oh, sing biru dongker tau. To nak hitam ada tuh. Cén busan orang ci dini resepsi Ida Betara. Dalam rangka resepsi Ida Betara disaksikan oleh Prabowo dan Gibran. Ané kén tuh. Oh, sorry ya. Gumi hebat dini ya. Gumi hebat. Gumi sugih. Nyén sing nawang Suino. Apa? What ya? Itu nih. Sunil. Ada mau di Sui, Sui, ini Sui, Sui. Su, su, su. Sunil. Di Su, Su, Sunil. Di S U Su, N Y N Y, Sunil. Oh, berarti dini Suneo, dajané Giant berarti. Pelotné bisa Doraemon ada. Ah, tadi sih ngawang-ngawang, nah, adan banjar tuh. Oh, Banjar, Banjar Sunio. Banjar Sunio. Sunio terdiri dari dua suku kata. Su. Sunio. Artinya? Su. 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 Susunya ini. Ada susu. Mana? Sunio. Sunio. Terdiri dari dua suku kata. Su dan nio. Artinya? Su. Su. Nio. Eh, jelema cicing je. Engké. Di ku atuh itu kawan. Di Sunio. Sorry ya. Engké, engké. Di Sunio sing di masyarakat umum kan. Bang Kéké kéné ngomong cara nak setruk. Eh, orang apa bungkong bareng kéné-kéné bulan kéné. Ahai, cicing. Eh, apa? Permata nih, coy. Nanyén orang lempok tuh. Permata, betul benar canggung permata, eh. Ngawang-ngawang di gumi tengah ini. Amah cang cicing belang bungkem ini. Engkén tenget gumi ini. Tenget, sekan-sekan tenget. Sing di masyarakat umum kan ada. Man, gamang lewat ngajaran. Bidang. Iya. Usah ada cicing napoken. Si cara jeruk minum jeruk. Apa tuh? Ija dunuk gamang, teriak gamang. Iya, di gamang. Ci. Ada bisa? Cang rajuna nih. Bungut. Rajuna apa dia? Aja cica ampat ini mula sekan gumi tenget. Tenget. Di tongos ngigal tolih ci panggung, eh. Engkén. Medel-del bak misi aksara. Aksara apa? Ong. Ong, eh? Ongkep. Ada. Sing ongkep. Coba ada kipas aja di belakang dini sing ada. Hebat. Balai Banjar. Eh, Balai Banjar apa Wantilan ya? Ah, Wantilan. Balai Banjar niki. Balai Banjar keren. Keren. Nih, nih, tambah mana di bedik. Masing tenda sudah dia. Tambah. Masa ci ngewalek, ci. Iya. Kenapa nganggon tenda? Ban kéngkén nih. Iya, karena tenda terdiri dari dua suku kata. Maksudnya? T dan no. Artinya? T. T. No. Dah, kamu ontok ya? Itu cang bisa dong. Ruan-ruan mone mantep generasi muda. Oh, penabuh hebat. Hebat. Tuni cerik-cerik ngigel. Ngigel. Ni madan jagat Sunio ni melestarikan yang namanya seni budaya warisan leluhur kita di Bali yang patut kita jaga dan patut kita lestarikan. Benar dong. Hebat. Sangkal iraga harus menjaga tradisi seni dan budaya iraga. Apa ngengkel iraga nyaga? Ye, pidan. Engkén. Wah, ada kejadian. Kejadian itu? Tari pendet diakui oleh Malaysia. Eh, bungut ci juga wayah ngawayah. Seken. Tari pendet? Tari pendet diakui oleh Malaysia. Mara masyarakat Bali protes. Wis. Kenapa dugan sebelum akui itu raga melajah menarikan tari pendet? Nah, nih penting nih, udah dibawa. Nah, lihat nih, sebelum tari pendet itu diakui oleh Malaysia, ngiring alit-alit sareng sami melajah menarikan tari pendet. Oh. Oh, tari pendet gua ada dong. Oh. Nyén tuh. Berita. Berita ini kan? Tugas nih. Oh. Tari Legong Kraton akan diakui oleh Malaysia. Baru akan nih. Sebelum tari Legong Kraton itu diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami melajah menarikan tari Legong Kraton. Harus iraga melajah? Harus. Apa, Win? Berita terbaru. Apa tuh? Leak juga akan diakui oleh Malaysia. Ah, ngawang-ngawang. Sebelum leak itu diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami melajah ngeleak. Woi! Yang melajah ngeleak oleh naik. Karena terbukti. Apa tuh? Ané pertama ngeleak di di Malaysia. Nyén? Dadongnya Upin dan Ipin. Iya, ada awak gini. Dia gitu, aduh. Dadong Ipin dan Upin liak nak mula tenget. Sajan cara busan dadong ci melajah ngeliak ke sini, re celempungan ci dadong. Mana iya nak demo belok, liak dan cicing tuh. Ci dadong ci ketang ci. Yén sing ada dadong ci, sing ada ci. Cenik ada paling ada dadong. Engkén? Bang, mati malu. Begitu? Jangan kan. Basa ci nganten. Kurenan tangan beleng. Begitu? Puluasan dah, san. Engkén? Nyari mitis. Coba dadongné ulung di semer itu. Oh, gitu simpel otak ci. Eh, cenik kan. Ci lemo sing menghargai. Eh, pian cang sing menghargai. Eh, wanita itu patut kita jaga. Sombong sih. Kita sebagai pria, takoni bapak-bapak nih hari ini. Nah. Kita sebagai pria harus melindungi wanita. Ini kan jalannya. Karena irago nih berlindung. Gitu, dicorok aja, Cil. Lah, dicorok dia. Kita sebagai pelindung, kita sebagai perisai. Benar. Kalau kita tidak bisa melindungi wanita kita atau pasangan kita, maka lindung pisaga yang akan makan. Nah, ada lindung pisaga di mana? Liu. Sangkala iraga harus menjaga yang namanya wanita. Wah, tapi wanita itu nak sakti tuh. Jadi sakti ya? Wanita tuh hebat luar biasa. Hebat, engkén? Tawang kehebatan seorang wanita. Engkén? Dija tawang ci? Dija? Di nyonyoné. Adi kehebatan wanita di nyonyo. Ah, ci sing mau nawang. Engkén tuh? Mulai jumah cang melajah kamus cang abo. Engkén tuh, engkén tuh? Kekuatan seorang wanita ada di payudara. Dia bisa? Satu. Satu. Tidak isi ulang. Oh, benar. Dua. Dua. Langsung isi sedotan. Benar. Tiga. Diremes-remes tidak pecah. Empat. Kalau habis yang kiri, ambil yang kanan. Lima. Ada lima tawang ci. Iya. Langsung isi volume dong. Volume apa? Coba pelintir volume. Oh, iya. Ci sama dengan melecehkan wanita, ci ngomong gitu. Iya, cang melecehkan. Saja dari payudara, ci sing nawang. Iya. Mungguh ring kecapin sastra, Aswamedha Yadnya Krishna pernah berkata, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Oh. Seken contoh. Engkén? Dugan Ramayana. Oh. Plaibanga Dewi Sita kén Sang Rawana, apa yang terjadi? Apa ngrana? Ngamuk Sang Anoman ke Langkapura, membakar Langkapura, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Oh, wah iya. Tepuk tangan untuk para wanita yang ada di sini. Nah. Contoh kedua. Engkén? Mahabharata. Mahabharata itu engkén? Lalungina Dewi Drupadi kén satus Kurawa, apa yang terjadi? Apa ngrana? Perang saudara, perang Mahabharata, nyama bisa meliagan dari raga bani melecehkan seorang wanita. Wis, wayah-wayah Dharma Wacana nih. Kenapa dugan lalungina Dewi Drupadi kén satus Kurawa kainnya sing telah-telah? Nah, ini kenapa nih? Karena Dewi Drupadi langganan kain toko Sulawesi Denpasar. Ah, bungo curiga ada Drupadi langganan kain. Karena Dewi Drupadi pernah menolong Dewa Kresna. Engkén, Dewa. Saat tangan Dewa Kresna terluka oleh Cakra Sudarsana, Oh. di sanalah Dewi Drupadi merobekkan kainnya. Sing melalung ya. Ayo, abdi, abdi. Seret, lilitang lah ke tangan Dewa Kresna. Oh. Sampai darahnya tidak keluar. Oke. Di sanalah Dewa Kresna bersabda, Engkén? "Wahai kau Dewi Drupadi, di mana kau melihat kehancuran, di mana kau melihat ketidakadilan? Panggil namaku tiga kali. Sebut aku Siva. Aku bukan anak kecil, Paman." Hei, weh! Eh, jenenge Jago, cang bukan jenenge metakan, cang ingat. Sebut nama Siva. Panggil namaku tiga kali. Oh. Krishna, Krishna, Krishna. Ingat ya. Setelah dipanggil namanya Krishna tiga kali, akhirnya Krishna sukses. Wah, iya ada Krishna sukses. Sukses. Sukses again. Membangun Krishna oleh-oleh di Denpasar. Ah, tuh sing protokol Krishna oleh-oleh, jauh. Di kawangan. Kita tidak harus menghargai seorang wanita karena wanita itu akan menjadi seorang ibu. Ibu, eh? Ibu, insan budi utama, ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Terima kasih kepada engkau, wahai seorang ibu yang ada di sini. Hai. Berarti kesuksesan seorang pria karena ada wanita yang sangat luar biasa. Bener. Makanya lebih sukses bapak-bapaknya, tambahlah seberapa wanita lagi. Itu memitra ada nih lengah. Ing jumah cang memitra tuh nak sugih. Ijo dulu. Iya, jumah sampai rumah cang, eh. Engkén? Memitra sugih. Adi sugih. Iya lah cabang. Ijo. Mitra 10, mitra sel. Gang apa? Tuh, perusahaan tuh. Oh, perusahaan. Ah, yén mamitra tuh nak jelék, Pandawa Aji sangat sing dadi raga mamitra. Yén mamitra tuh jelék. Jelék. Ané sing jelék, ya. Hah? Ané sing jelék itu? Ané sing jelék mamitra. Men ané jelék mamitra gitu. Ané sing jelék tawang ci. Nggih. Ketara sing dadi. Mamitra dadi. Mamitra dadi. Mamitra dadi. Ané sing dadi tawang ci. Apa? Ketara. Adil. Bener. Ci melengah, mamitra tuh bali merusak rumah tangga, ya ketara. Yén sing ketara aman. Acara ci kasih itu. Cicing, cicing orang. Tas yang Ini lantas punya, luar biasa saja. Ih, luar biasa. Dekorasi hebat. Ijo ci ngalih paku pipit, nama lain Ida Sang Hyang Widi Wasa. Apa tuh? Tuhan. Tuhan sing tuh, Tuhan. Tuhan. Bos aja. Sing adi pindah kipas angin tuh apa main? Ci jak ngerepotin sen, ci. Sing iraga nyemak langsung kesehan. Ci ngaé-ngaé kan. Uli makelo suba apa namanya menggagas acara-acara jani. Lo 2 bulan, ah, 2 bulan. Oh. Ore nang ikel mai hebat sangkal mendidik penabuh yang sangat luar biasa. Luar biasa. Setelan penabuh keren. Keren. Mau nganggon udang biru. Udang kacang biru. Betul. Awak biru sing Kenapa lo? Biru, sing agak ungu-ungu, yes. Ah, matan ci kurang. Ini namanya biru, biru. Alias biru dongker atau navy. Biru, biru dongker? Biru dongker, makanya tukang ugalnya saru antara mudang ajak sing. Aket bisi mas, bedik di dhuwur ini. Tapi mula mas dasarin selem, mula mencolok mas. Mula, oh, papa, itu mencolok mula. Hah? Mencolok. Ih, sira Ratu Dwagung Anom. Aduh, ada Dwagung Putra. Kita Pandawa ini sangkal hebat. Hebat. Gumi Sunia, gumi maju. Gumi maju. Tolih. Oke. Ini apa lagi, Pak? Apa masalahnya? Apa masalahnya? Kali cuk, mau dicucuk ngelakor, cucuk. Ya, cucuk, eh. Kita bahasa anak ini. Kali cuk kene. Kali apa, Pak? Ngalih cuk kene. Cuk apa? Eh, kemudian mulai Bang liak nih. Jadi mau sibuk nih. Ih. Wéh. Wéh, dia. Udah ci bareng ngaba kipas pesu. Eh, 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 lupa, eh. Tadi patuh celuk kamang menang kajo deh. Tadi, iya, Bang. Tadi ada jelema sibuk kene. Eh, wéh, boleh do, mik sini do. Nah. Ya udah mencelat dia, wéh. Wéh, nyol. Oke. Ya. Ci ngudiang dadi panitia, ci. Pedalem panitia nih. Enggen. Kali cuk, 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 cuk. Hidup masih ci dadi jelema, ci. Sing kéto munyiné, nyol. Enggen. Ngalih cuk, eh. Dijojo, eh. Enggen. Dijojo, eh. Agak ngalih. Yang cara cang di Bangli kan jelas. Enggen. Dijo cuké, dijo cuké. Ngapa lah cuké? Kéwala da di Karangasem. Adi kéto? Ngalih cuk. Nah, tapi ngalih cuk. Dong, tapanan nah. Enggen. Agak kelep. Enggen. Gitu, ngalih cuk. Wih, bungut ci mula cara nak kena spiritus gitu. Lu nak mula kena tapan ngalih cuk. Cang, cang matakon. Apa? Engkén carané bungut ngelinggah kéto. Sing asané yén iya nodalané celepang buah-buahan pesu gedebog. Nah, ci sing ngerti yén buah-buahan pesu sing gedebog pesu. Apa? Gebogang pesu. Wah, iya. Tuh. Tapi dia ci ngorta ja nak Tabanan. Ba dadi macelep cang. Sing ja macelep. Kalau liban ci muni pernah latihan ci ngaénang ci gamelan. Engkén nak Tabanan engkén maksudnya? Dia ngorta ja nak Tabanan. Adi kéto. Ribet. Ribet. Harus berpikir otak. Adi kéto. Cara pisagan dia udah umah nih takon. Oh. Ih, gedé itu. Dédé, bisa ngigel? Aruh kaé bisa sing. Bisa apa sing? Bah, ci sing nawang. Sing ngoyong melu. I Gedé ba nak uli Tabanan. Uli Tabanan. Oh, di Gianyar ada I Gedé. Tuh, di sisin rumah sakit macelep ada I Gedé. Wéh, wéh. UGD kenot. Itu instalasi gawat darurat yang disingkat jadi IGD, sing IGD. Oh, mau ganti tuh. Ini nanti. Nah, masang nasinya. Campur. Oke, jadi mau ganti IGD. Sing. Oh, sing ada IGD. Itu instalasi gawat darurat. Benar, Bo. Begitu. Macelep cang ngalih IGD. Pak, ada IGD, sing ada. Men? Nyén ada irawat. Macelep cang ngalih irawat. Ternyata ané baju putih-putih irawat ada. Itu perawat adané, Cong. Oh, Bo, perawat cong ada. Sing perawat. Sing ada misi perawat, Cong. Baju putih-putih itu perawat. Itu perawat. Ah. Nah, nah. Ijo ci buin. Boleh. Untuk ini. Pecah udiang nih. Ini bo penabuh, bo konyo nyadiang, bo gaé nau gamelan ci jak penabuh. Hebat. Hebat. Spesial berarti. Spesial. Apa? Cuman pesu cang kan. Nggih. Penabuh ngaé gamelan. Maksudnya? Bener sing mara ngaé nih. Sing ngaé gamelan ya gamelan itu meli. Itu sih maksudnya ada ci gaénang gamelan kan penabuh ya. Ah. Terus? Sing ngigel jadi. Sing gaénang gending, gending, gending. Oh, gending. Ada. Cara cek-cek capes pintu jeneng. Magending sampai nang igel, cara galang usaha magending sampai nang igel. Sing kéto. Bang, malu pang magamel, mari sing ngigel. Magending pidan. Tuh barengan. Oh. Langsung, langsung. Satu, dua, tiga. Ah, apa alé lah. Mat barengan koné. Si tuh malunan magamel. Oh, nah, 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 nah. Magending. Ngigel. Mantap, mantap. Jani ngoyong dini. Iya nasi dik pang. Bang. Hei, hei, hei. Ngigel, ngigel. Mati bakal langsung nih. Kontol sumping. Nyang. Fotonya, fotonya, fotonya. Ada fotografer. Sampai mani kéné kan? Ya. Jumah cang ada nak gitu. Eh, eh. Busut, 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 busut. Cak koné man magending. Hah? Lala cale, lale, lala culale. Jumah cang ada nak kéné. Enggak. Di mana langsung? Enggak. Proklamasi langsung. Sing ci sing dadi gitu. Ci cema-cema. Apa cema-cema, macem-macem? Aduh. Nih, ih, penabuh. Oh. Nggih. Ini ngalang bungut ini dua kena otak berpikir nih. Yén ci gitu persis cara spritus semprot cicing nopo ya. Modelnya kayak gini. Eh, cicing semprot spritus gitu. Ada spritus semprot cicing. Kan mau bahas spritus. Masa iya? Eh, luung nak luung. Luung, luung. Isi fotografer ngandang ini. Cekrek. Makanya cik ini. Kalau dalam wayang mikir mati ben mati. Pasti atmanane tepen punyan kayu di Monkey Forest. Ini bahasane. Lu mites mai laku. Yé. Karena ia kéto. To musibah ci macam-macam to anggo ci candaan to musibah lo. Musibah ya. Yé, di Sangéh. Pohon tumbang. Pohon tumbang. Anggo ci candaan. Yé, cik, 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 cik. Engkén? Amah, jelas ini ya. Lemu liak apa nih? Muné gedén canang, oh. Do nak dekorasi adané, Nyol. Dekorasi né nak ulang tahun. Beci bé ulang tahun, genep. Dini be cang ibi latihan. Latihan kemudian. Kadén ci pingpong, kadén ci dini ya. Hah? Kadén ci tenis meja. Tuh nih kaman. Tawa. Tapi luar biasa. Luar biasa. Kita akan beri tepuk tangan yang meriah buat dané juru penabuh. Mantap. Mantap. Muda-muda yang berbakat dan hebat-hebat. Saja. Kéweh ngalih generasi. Kéweh. Dija bé nyén sing ulian dini. Saja. Di ijo nah. Studio. Loka. Aduh, dia loka sing di suargan tuh Sunio Loka. Sunio. Eh, nak misi Sunio Loka Resort. Dia resort. Di Ubud liu tuh. Sunio Loka. Sunio, Sunio kan. Banjar Sunio. Oh. Désa Blahbatuh. Di Blahbatuh, Mengwi. Mengwi. Badung. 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 Kabupaten apa? Bangli. Di Jogja. Apa nih? Kabupaten Badung. Badung, Badung. Badung nih gumi sugih. Gumi sugih. Gumi sugih juga. Sugih. Sugih. Iya. Gedé. Gedé ini sing tadi. Ini namanya. Sini mesakla banget sih, sih. Tolék naké gumi, gumi sugih. Wah, sugih. Tolék balé banjar. Wah. Nganggon pintu japara. Apa tuh? Kayak ke di kamar mandi nganggon pintu gebyok. Pintu gebyok. Oh. Wih, mukir. Sing. Style Bali. Sing. Maprada Bali. Sing. Engkén? Baru petang cang gebyok gitu. Ah, sing pintu gebyok. Les tuh adané. Tuh sing pintu gebyok. Apa? Pintu rusak. Patuh. Yang orang rusak. Wok gitu nih Rusia. Wah, bungut ci wok, bungut ci mana wok. Ini bungut dia kada banat tuh bungut dia. Bungut apa tipis cara tuké japas pintu. Yé, ini orang aja tuké. Ci, macem-macem. Macem-macem. Eh, macem-macem. Mah kan masih ini. Lu nek. Ini orang aja tuké. Do, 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 ngigel cang ya. Ini orang aja tuké. Ci, cang orang aja tuké. Hah? Eh? Dini cewek jegég-jegég cang dadi toké bahaya. Adi ya, woi. Lewat cewek jegég ini, pus toké nengok. Kéné sa bogoban toké né. Coba toké né jangan udeng kéné san. Kéngkén toké né. Bahaya. Cang ditu bisa ngalih duur. Ah, di duur. Cewek liu. Wah, cang toké. Ais. Nengok. Adi mara ci nengok cara toké cara Oscar tuh bocah. Iya, namanya Oscar. Engkén? Sing cang takon. Iya, kéngkén toké? Tunggu, nolih toké. Set memunyi toké. Engkén? Bedet, bedet, bedet. Apa tuh? Bedet, bedet, bedet. Bedet, bedet, bedet. Apa bedet sih? Bedet munyi toké nih. Oh, munyi toké. Oh, bener. Bedet, bedet, bedet. Nengok nih jegegan. Bangpo. Bener. Oke. Kan sih dari toké. Oh iya, nak jegég liwat. Oh. Ah, ya liwat secara ani baju kuning. Nah, ini kan. Tuh ani di depan, ani jet metik. Jet metik engkén? Tanpa gigi. Hasil menalingsir tuh ada. Ih, sing dadi gitu. Engkén? Yang ibu nih lewat. Ih, toké. Engkén? Orang tua. Orang tua. Ijo ada toké. Tapi hebat loh. Engkén? Ibu tuh pacang pada pedan. Bu, coba tebak. Engkén maksudnya tuh? Sing tahu aja engkén. Apa? Maksud ci matakon aja ibu nih engkén? Ci matakon aja niang engkén? Pidan nak bajang. Pidan bajang. Mangkin lingsir. Benar. Tapi hebat. Hebat nih. Sehat, kuat, walafiat. Bener. Ah. Tuh bedané nak tua pidan jak tua jani. Aman, Cang. Engkén? Sing engkén? Eh, jago apa pokoknya? Eh, ini jago ji. Cing, cang jago ji. Ah? Tepis. Apa, Ngon? Bungut, Ngon. Patuh ké besar bungut. Oh, patuh. Sangkal ci macam-macam. Engkén? Tuh bedané nak tua pidan jak tua jani. Bedané? Hah? Bedané apa? Yén tua pidan. Yén tua pidan. Pemati. Perbedaan tua pidan jak tua jani. Ah. Yén tua pidan. Pemati. Benar. Yén tua jani nu idup. Betul kan? Ilang bojog, ilang bojog teka monyét patuh ké dadi. Iya né ngomong to ané berarti nah. Berarti engkén. Contoh. Yén pidan kenapa bajang-bajangé kuat-kuat, penglingsir-penglingsir kuat-kuat? Kenapa? Karena hebat. Hebat né. Makanannya berbeda. Apa? Wah, sarwa kuat dadong cangé ké jani 150 tahun hidup. Wih, bobo. Makanannya hebat. Makanannya hebat. Apa makanan zaman pidan? Makanan zaman pidané jukut paku. Sayur kayu. Eh, biu kayu. Biu kayu. Belimbing besi. Belimbing besi. Tuh, pak, aduh. Wah, hidup hebat dadong cangé. Ci sing nawang. Engkén. Paku to jukut to. Oh, jukut to. Adan di Tabanan terkenal jukut paku to. Jukut paku. Sing paku aku kang beton nawang ci. Sing tawang itu. Jangan jukut paku, paku artiné don paku. Don paku. Belimbing besi, buah belimbing, kuala cara besi. Oh, katos né. Katos né. Kéwala yén ngomongin masalah wanita. Dini kan liu céwék-céwék jegég. Oh, banyak bertebaran. Yén cang kebetulan né. Apalagi né niang né baju kuning. Terus niang-niang né cang curiga ya. Masa dua ngaba nasi. Mai apa sih niang? Kén. Dua ngaba nasi niang. Jod, jod, lagi coba mangan nasi kotak ditu, San. Bicara Bapak Vincent no. Dua lagi nasi. Wah, Jepang. Eh, dini céwék-céwék jegég-jegég. Oh. Woi, dija ngalih. Puh. Kan banyak. Oh, cara niang né kan besik ngaba nasi. Oh, dua to, mengkeb besik to. Wih, bak sajan né suba sirahé cara dasaran bocah. Sing dadi gitu. Dasaran. Kan bajang sujata dini. Ada né bajang. Ah. Ci lah, alih lah. Liu bajang. Bajang. Sebenarnya liu ada bajang-bajang. Liu. Kuala mengkeb. Dija mengkeb? Di belakang. Alih. Hah? Alih. Awet, nengok besik. Ah. Alih, alih, alih. Mana? Jemak, jemak, jemak sik, jemak sik. Ci kan demen di mana bajang-bajang. Jemak sik. Do, do, cang urin. Eh, jemak. Oh, dah, do, cang urin. Ah, mau jemak. Eh, ada kamera di dulu, cang urin. Ngundang kamera kita pinggir. Oh, ada kamera. Eh, tapi di depan ada nak bajang. Yén sing ada, yén ada kamera. Jika kamu tidak kuat, silakan lambaikan tangan. Ada cara misteri ya dia. Ada bawa kan sing kuat sing bisa. Tapi yén di depan ada kok nak bajang to ci jejeh. Iya. Oke. Wih, bajang-bajang liu. Sret. Dini nak ba mapunduh nak negak. Oh. Maksudnya? Cerik-cerik, mapunduh sarwa cerik-cerik. Benar. Ah, yén ibu-ibu mapunduh sarwa ibu-ibu. Ibu-ibu. Ah, yén bajang-bajang mapunduh ditu to sarwa bajang-bajang. Bajang-bajang. Yén lingsir-lingsir di tengah né sarwa lingsir-lingsir. Ah. Yén anak jelék-jelék. Kenapa ya bisa negak mapunduh? Kenapa? Pangaluan orta. Maksudnya? Yén cerik-cerik apa ortané? Apa ortané? Kanti tanggal kuda libur. Tugasné kuda nilai rapoté. Cerik-cerik. Cerik-cerik. Ah, yén bajang-bajang lén. Engkén? Nyén tunangané jani. Buat taén diduakan apa belum? Ah. Bajang-bajang. Iya, penglingsir, penglingsir. Yén ibu-ibu. Ibu-ibu. Lén. Engkén? Bin pidan panaké ngantén. Oke. Dija masuk panaké. Ah. Ba kuda ngelah cucu. Bener. Ba kuda ngelah mantu. Yén penglingsir-penglingsir. Lingsir-lingsir niang-niang di depané, di tengah-tengahné, lén ortané. Engkén ortané? Nyén dogén nyamané nu idup. Dadi nak tua-tua ngéteng nyamané idup. Yén ci sing nawang, kenapa nak lingsir-lingsir matakon nyén dogén nyamané nu idup? Kenapa? Karena pada masa mudanya dia ingat pernah memiliki seorang sahabat, tapi sudah lama tidak jumpa karena faktor umur yang sudah menentukan apakah dia masih hidup atau tidak, itu ditandai dengan rasa kangen kepada sahabat. Oh, gitu. Rasa kangen dong. Benar. Angkal dong. Bajang-bajang liu, duh, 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 bajang-bajang. Iya, bajang-bajang. Oh, duh, duh, bajang-bajang, duh, seret. Duh, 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 bajang-bajang, duh, duh, duh. Ya. Oh, tepuk ci. Nekén? Né, né, ada bajang-bajang misi mabunga. Nekén? Né, dia né mabaju barak né. Dia baju barak. Né, né baju barak, né baju barak, misi mabunga. Oh, samping kéné né to. Oh, samping tiang né, samping tiang né. Ané di depan ibu né to. Oh. Oh, nyi, ci ngai kan? Adi ngai. Matan ci bonan no. Adi ya? To sing baju barak. Man? Mbok to baju putih. Baju barak to. Coba takon, Mbok, Mbok, Mbok. Kenapa, Mbok? Baju putih apa baju merah itu? Oh, biru kan? Oh, amat bengal biru. Eh, bengal. Cing orang putih, cing orang putih, yang orang biru, cang orang merah. Kenapa? Benar, kan? Karena benar. Dengan cinta itu membutakan mata hatiku. Oh, ija apa gebogané, Bu? Eh, ya kulé apa mai sih? Ayo, ayo. Tancap. Kéto gebogan zaman jani dini. Hah? Manawang ci. Iya. Keren. Keren. Gesek cangé lén. Iya. Oh, nganggon apa adané apel, bakéto misi biu, oh, bakéto misi caca begina. Benar. Yang dini lén. Iya. Keren. Iya. Yakult. Mantra jero mangkuné pedalem. Iya, dong. Kéweh mantra. Maksudnya? Alio di lontaré sing ada mantra Yakult. Sing ada. Terpaksa sesontengan. Iya. Apa ada kita aturang? Benar. Iya, mantra jero mangku. Iya. Om Ratu Batara niki damo sami ngaturang Yakult, élingang. Ida Batara setiap hari minum dua. Sing ada sing mantra kéto, nak. Cang teko. Inggih. Samping jero mangkuné ngomong. Inggih. Cintai ususmu. Minum Yakult setiap hari. Tuh mara becik Yakult. Yakult. Busan ibu tuh di duur Yakult apa banten kan? Apa? Biskuit Oreo. Wih, ini mantra jero mangkuné. Kéngkén. Om Ratu Batara niki damo sami ngaturang Oreo, élingang Ida Batara sebelum makan diputar, dijilat, dicelupin. Cang teko, Bing. Inggih. Api kah? Ah, tuh di paling si duur tuh, Boji. Apa? Pop mie sini. Waduh, pop mie. Pop mie. Pop mie. Kerauhang jero mangku. Inggih. Oh, namuh, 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 nampakin. Napi, napi, napi wénten? Napi kirang nih? Namuh ngaturang pop mie, Ida Batara sing ngedang nyeduh. Aja. Dianget atau Ci ngelah dianget. Masa include udah dianget gitu. Jadi kopi, Ida Batara nyeduh didian-didian gitu. Kéwala yang ngomong masalah nak jami jani zamannya maju. Maju. Karena kenapa? Inggih. Kéto apa ané ada, kéto aturang Yakult ada, Yakult aturang. Oreo ada, Oreo aturang. Yang penting yadnya itu didasari dengan hati yang tulus ikhlas. Yén mémén cangé berbeda. Inggih. Di Gianyar, pih, bedik-bedik metiktokan. Metiktokan. Bedik-bedik metiktokan nih pasti ibu-ibu ané kedék-kedék kenyem-kenyem nasi ada setiap hari metiktokan. Iki model. Déwa Ratu ngejang HP di pucuk méja nih. Set. Ih, misi metanding canang. Tanding canang. Set, set, set. Misi klik live nih, live. Set. Misi memunyi mémén cang. Inggih. Aku lagi nanding canang, Besti. Ah. Oh, misi ngikut. Pasti nih kedék-kedék itu ibu-ibu ini. Pasti benih. Begitu. Tiap hari set, bebraga canangé. Kadéna nyak unggahanga ke merajan ternyata sing. Mana dia? Di TikTok maluan unggahanga. Oh, unggah. Ané kedua, hah? Bin ngejang HP di bucun méjané. Set. Ih, misi metanding canang. Bin memunyi bungutné. Aku lagi nanding canang, Besti. Misi salam. Salam interaksi. Ebi Pro, Ebi Pro, Ebi Pro. Oh, benar, benar. Begitu bragat bin canangé kadén nyak ngunggahang ke merajan ternyata sing. Man di Facebook kedua. Ketiga di Instagram. Pertama TikTok, kedua Facebook, ketiga Instagram. Keempat mara ke merajan. Angkala komplain Ida Betara. Adi komplain. Canang lungsuran bang nyak mémén cangé. Adi ya? Adi lungsuran. Mana bekas di TikTok, bekas di Facebook. Sing kéto. Anak unggah itu cuma mengunggah, kena mengupload. Oh, mengupload. Canang sukla. Oh, mengunggah. Berarti ini kayak yén apa tuh adané yén ngelungsur. Yén ngelungsur. Gimana? Nggih. Mek download malu canangé di merajan. Di download nggak? Download canang. Sangkal media sosial tuh mula beda. Nggih. Iya, cara cang tuh sebenarnya sing demen mau media sosial. Adi kéto. Sakit hati cang. Maksud ci? Dugan dadong cangé mati, Bu. Hah? Kan mati dadong cangé. Metanem. Hah? Metanem. Metanem. Bekudang tiban metanem. Ini bu ada 3 tahun. Éngkén, éngkén bu mentik. Emangnya ada anak mentik buah? Ih, kadén IPA kayak ngaji. Iya, tuh. Apa yang kau tanam, itulah yang kau petik. Yén dadong ci mati metanem, Hah? Apalagi 3 tahun. Begitu? Pasti mentik. Dadong baru. Iya, dadong baru. Oh, gitu. Jangan takut. Dadong ci gini. Oh, gitu. Jadi jangan takut caci. Kéngkén. Dadong ci kan bu masih mati. Mati. Mun bu mentik. Bu mentik dadong ci nih. Ini bu dadong ci. Sementara cang konén man ke semua. Coba video call cangé malu nah. Soalnya pas metanem dadong cang bang cang HP Android. Iya. Nyén nawang ya bisa live-live itu. Boleh aja nak mati bang HP Android. Sangkal gitu ya media sosial juga dadong cangé mati duduran cang, mati dadong cang. Bleh, bleh. Kena cangé kan nak pang liu nyama braya nawang. Benar. Foto cang lah dadong cangé. Cekrek. Unggahang cang ke Facebook. Unggah ke Facebook. Kondén 5 menit cang ngunggah ke Facebook. Kéngkén? Buah ajaka 2000 nak nge-like. Luung tuh. Nak nge-like. Oh, luung. Apa luung? Men nak nge-like 2000 tuh liu loh. Si nge-like tuh kan suka. Menyukai. Berarti jaka 2000 demen dadong cari mati. Bah, sing ngerti né kéto sih maksudné jak jagur cang. Engké kan mulu kéto. Yén ci ngunggah sesuatu di media sosial, Hah? Kan misi tanda oké. Misi tanda oké. Like. Like. Berarti demen. Demen. Kuda liuné? 2000. Berarti 2000 nak demen. Dadong cang mati. Sing, man. Aduh. Sing bener, Bo. Nggih. Bener, Bo. Nggih. Matiang ba dadong ci. Anjing, dadongku mati, ben orang ci kematian. Ruwet saja hidup ci nak nge-like sing, Bang. Aduh, payu ci ngalih nak lo tuh. Payu, payu. Tuh, bisa dodane mau mabunga sret. Iya. Mabunga-bunga bagia kerasa. Ini kan ini. Jiwa renus. Nah, nah, sorry, sorry. Takon lu ije. Ih, ané ké. Hilang nih. Samar tuh nyén. Mas, ces, misi pucuk bang yang korot, cara lampu merkuri deh bocah. Hai. Hai cewek. Siapa namanya? Nggak apa kalau kamu malu, tunjukin aja kemaluannya. Hei, hei, hei. Maluan. Kalau kamu malu, buang rasa malunya. Iya. Tunjukinlah percaya diri. Itu kemaluan nih. Oh, iya. Jangan megarang sih malunya. Oh, yang ada kamera, cinta. Hai, siapa namanya? Nanda. Wow, Nanda. Lemon. Ini mesti lemon, Nanda. Iklan ada. Oh. Nanda Lemon. Mama Lemon. Lemon. Itu nguluk yang hidup-hidup ini. Hai Nanda. Kenalin aku Aa. Aduh. Wih, Aa sombong nih. Ih, itu namanya panggilan mesra. Oh, Aa. Ah, yén Nanda ngaukin cang Aa. Aa. Yén cang ngaukin Nanda Ii. Ii, kenapa gitu? Pang gampang, u, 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 u. U, negak motor, u, u, u. Oh, kadena. Hai Nanda, perkenalkan ini ee-nya Aa. Hei! Aa, ee, ini. Nah, teman-teman gitu. Biasa. Kan Ii, Aa. Oh. Ini teman-teman Aa, ini ee-nya Aa. Adi ee. Ih, cema-cema. Ini cema-cema. Macam-macam. Aku bukan ee, Nanda. Apa? Aku adalah Sang. Sang, eh? Sang Arjuna. Wih. Ini Sang. Sang apa? Kayu bakar. Asik ya, itu yang menerangi sekarang. Nanda, oh, anak ménak. Oh, anak ménak. Apa ménak tuh? Ménak tuh nak Gusti. Asik, iya, Mas, yang di Tabanan nak ménak tuh, Len. Iya. Mémé ngatut panak tuh, ménak. Ah, benang. Alah, ya. Nanda. Kenapa Nandané uling tuni meleng-meleng, Ci? Kenapa? Kenapa? Cang nawang alasanné. Enggak. Kenapa Nanda selalu meleng, Ci? Hah? Karena Nanda tuh mempunyai mata. Ah. Tidak mempunyai rasa. Sorry, malu. Sorry, ye. Incang, Nanda. Sorry, ye. Sorry. Nanda. Kenalin, aku orang baru yang ingin mencintaimu lebih dari masa lalumu. Tuh, ngerayu, mari. Nanda ada. Ah, ah. Ya, apa? Satu. Aduh. Kéngkén gitu. Anyang-anyangan, no. Konén bener, Ci, Bu, anyang-anyangan. Pasti nanti aku mau nganyung-nganyungin nih. Nanda, sekarang kan musim hujan. Tahu nggak perbedaan Nanda sama genangan air? Kalau genangan air itu sarang nyamuk, kalau Nanda sarang ngeong. Nanda, Nanda, lihatlah ke atas. Ketika mendung setia berada di langit, jangan pernah larang hujan untuk turun ke bumi. Adi kéto. Karena hujan itu memang turun, bukan jatuh. Yang jatuh itulah aku yang jatuh cinta kepadamu. Beli kameramen, partner kak. Eh, Bang, Bang, cang sing nyak do. Cing rayu Nanda. Hai, Nanda. Woi. Dicari cing oyong ulah gedés mara cocok. Hai, Nanda. Sange, sange. Yé. Adi sange. Nah, cok. Sing. Benci san kéné. Sarange, sarange tuh artinya aku cinta kamu. Sange, sange. Cem-cem. Nanda. Iya. Tahu nggak kenapa alasanku tidak menggunakan alas kaki hari ini? Buat apa aku menggunakan alas kaki kalau bukan nanda alasanku untuk melangkah lagi? Nanda, lihatlah kenapa aku tidak menggunakan alas kaki. Kenapa tuh? Tahu kenapa? Kenapa? Pegat san itu. Nanda. Ci jeg cara ulah kedis. Sing nawang pang jelas naik. Nanda, buat apa aku memperjuangkanmu sedangkan kamu tidak tahu artinya sebuah perjuangan? Sorry ye. Nanda, jangan mau sama kuluk belang bungkemnya ini. Pilih aku saja ya, Nanda. Eh, ada ben, ada ben. Iya. Nanda. Aduh. Nanda, sange, sange. Ya. Carangi, carangi. Eh, kéwala kéné. Cang taén kéné kejadian seperti ini. Nah. Ané rayu cang kenyem-kenyem, kedék-kedék, kadén cang cinta ya. Men? Ternyata mempermainkan rasa. Maksudnya? Angkala jangan mengharapkan apa-apa dari dia yang bukan siapa-siapa. Sad boy, sad boy. Oh, sama-sama cinta lah nih. Ah? Yén ci ngerayu nak luh tuh adi sebuah lagu. Lagu. Cara cang. Ané kéngkén. Waktu pertama kali kuliah, bas baca tuh deh. Dia jaga awak lenduk. Ngoyong. Cang, cang, ini cang nih. Eh, waktu pertama ketung tung banyak barang bangkung. Cenek, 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 cenek. Cara semal kok banjir, eh. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati ini inginkan dirimu. Aku tak punya bunga, aku tak punya harta. Yang kupunya hanyalah hati yang setia, tulus padamu. Nanda, kok kamu dirayu lagu itu senyum-senyum? Perasaan dari tadi aku yang ngerayu lebih enak loh. Ada gending. Kau pergi, tinggalkan ku. Tak pernahkah kau sadari, akulah yang kau sakiti. Engkau pergi dengan janjimu yang telah kau ingkari. Oh Tuhan, ku cinta Nanda, ku sayang Nanda, rindu Nanda, inginkan dia. Utuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya. Aku titipkan Nanda. Oke. Oh Tuhan. Siapa diducret? Siapa diducret? Aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku untuknya. Gampang. Bahagiakan dia. Oke. Kau sayangi dia seperti ku menyayanginya. Dan Nanda milikku malam ini, kan memelukmu sampai pagi. Tapi bila nanti ku pergi, tunggu Aa di sini. Pergilah kasih, kejarlah selingkuhanmu. Aku sudah ada yang baru. Aniken. Lebih moglong dari kamu. Ku rela berpisah demi untuk dirimu. Semoga tercapai segala keinginanmu. Cinderella pun tiba dengan pantat besarnya. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok kanan ke kiri, bodong dan ranting basah semua. Sange, sange. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang. Melas Pak Suma. Bin puang. Tadi gitu. Ku akan pulang melepas semua. Oh, sing melas Pak Suma. Tadi melas Pak Suma. Kita dingeh, Cang. Melas pas WC. Melas pas. Kita dingeh, melas Pak Suma. Bin puang. Sing gitu. Kéwala uling segi yén ngon, yén naan ya dah. Yén nanda bas berag. Mana? Yén cang berag, ya berag sing tulangin dah. Mana? Oh, luung ba yén cing antrian jak nanda ba pasti. Engkén. Ani lekad. Apa? Gerang. Maka dari itu cang lebih memilih body ini cara ibu ané di muka. Oh, jelék, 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 jelék. Wow, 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 wow. Yén ibu ané di Yén malam pertama cang jak ibu. Aduh. Sini sayang. Nah, jelek cang. Matiang lampu, set bubuk ibu. Adi cara dongkang lelebang. Yén cang ada mapalu jak ibu. Wah, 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 wah. Tapi jadi macam-macam. Ibu di depan tuh tipe cewek mahal. Mahal. 3M. 3M. M, M, M. M pertama. Mental. M kedua. Mentul. M ketiga. Mailehan. 3M, mental, mentul, mailehan. Yén ibu nih sudah bersamaku berbeda. Iya. Tambah bin 1M. Apa? 4M. M, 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 M. Apa tuh? Mental, mentul, mailehan, magejeran. Ayo, nak potongannya luung tuh. Luung, iya. B, mue cap nih. Apa? B, mue apa? B. B. Body gedé. M. Mantap. W. W. Wah. Ruwet-ruwet, pas sing ruwet-ruwet. Eh, kéwala, ci. Kéngkén cara ngalih angin aji kipas ini. Apa? Kéngkén. Kéwala, sing dadi body shaming. Adi? Yén ibu né moglong kéné tuh adané tipe ibu yang gemoy. Gemoy. Yén ba ngelah body-body gemoy-gemoy kéné luung. Luung né. Itu adalah Cina. Cina. Bagaimana? Pasti ibu né pasti selalu berbahagia. Konden karonan mémén cang jumah gedé bangko aja kan. Maksud ci orang itu sing, mémén ci gedé. Hah? Mati. Mati. Ba matanem. Wow. Mentik. Mentik cing Cina. Oh, mentik cicit. Lu berarti mémén mara mentik. Syuk. Cekopan sih, mangkat aja. Luung. Kenapa ibu tuh gemoy luung? Kenapa? Karena melihat dari presiden kita. Engkén. Gemoy. Gemoy. Oke gas, oke gas. Sing tahu. Nah. Oh, yén ibu tuh pargoy luung. Iya. Wow, wow, wow. Pargoy. Wow, wow, wow. Ayo tadi lemuh gitu sih kan. Eh, jani ingetang naik geginané raga kang ngudiang. Saja. Yé, ada né dini raga di. Yo. Yo. Di Suneo, Suneo. Di Suneo Giant Doraemon. Di samping né ada. Apa? SpongeBob. Eh, Patrick. Nggih. Itu munyin SpongeBob. Munyin lemu. Jani raga ada né dini di jagat Santi Graha. Apa? Jagat Santi Graha. Adi ya? Suneo né. Eh, satuané liak. Satuané liak. Oh, itu satuané né. Di jagat Santi Graha nangun né madan yadnya mapahayu jagat. Wah, kita luwih gumi dini. Oke. Iraga dadi pengayah muani-muani kén né. Begitu? Ani pengayah lu ke dia. Lalu lu he gitu né. Itu kau ke nurin mai mara benang. Yén kéto. Aja. Sing gitu. Bang, ada luh-luh magending. Biasanya Arjun nak gitu, biasa. Aing misi sing gitu. Empak duduk, empak duduk. Nong, ini nong, ini nong, ini nong. Eh, Bang, kenapa? Sing gitu gamel nih. Oke, oke. Oh, tuh, gitu gamel. Ya, wata-watane pesu mengkene. Ayo, ceki danunaning paria. Duh, kapan dia ngiring? Apa nake kuat? Pangkel sih kene. Ngotes kancut lingkuh layangan jangan itu. Awan. Saksan. Ini penting, saya. Jalawan, jalan, jani. Angselang, di angselang. Jalan, ai. Hijau. Mai. Jalan. Pangkel misi majalan malindar gitu. Ternyata seken. Iya. Tilah kadini. Jarai. Jalan. Oh, di ngaji, di ngaji. Sinawang. Magending nak nyi lengah. Nak nyi Dori magending, Bang. Magending, nak. Ini apa? Oke, hiburan selanjutnya. DJ. DJ magenep gaé si DJ. DJ. Apa nyi kepupung? Sangkal rong pulas marah nah. Semetone riki ampun ngatur segehan wau. Gitu dia. Ampun. Ampun. Adi ada jelema menang sambok mai dia. Iya, di kota ngawan, angon uding deh, angon. Sambok. Masa ci orang sambok, Plir? Kemudian sambok jang dinas. Ajan. Sambok. Jang maru sadar ternyata ci menang sambok. Ken sambok. Uli dini ajak caur tuh. Aing sambok sing dong. Mana apa dong? Sikat WC. Nah, ci sing nawang cang mau dadi baliang jani. Macam dadi baliang. Ada unen-unen jangan kacau lakon busan kuning nas nih. Kuning nas nih. Balian. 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 Kasai magending. Iya. Melajah kebatinan. Engkén, Ben. Belik agulikan. Yén sing punya warung sepi pelanggan, omset medek-medekan. Warungé koné tusing misi dedagangan. Ulian telat ngancik, pasantunan tiang melejit, orang tiang kesisipan di kandang kucing. Kandang kucing? Jadi kandang kucing, jadi nang kali kamar, Ci. Ulian telat makan, asam lambung tiang menekang, orang koné tiang kesisipan di pelangkiran. Ulian telat makan, mah udah deh. Sakit itu berpikir, ini gending. Oh, hebat. Inggih. Ini besik nas sambuk. Oh. Ini besik kéngkén secara sound the ship jenengnya. Sound the ship itu? Nggih. Nih. Cang orang si sound the ship. Hah? Nggih. Macam-macam. Macam-macam. Eh, mau banding. Cang bener ngomong tuh. Cinya orang ci sound the ship. Apa? Sound the ship. Ci, Bos. Ci, Bos. Cang orang ci sound the ship. Benar. Yé. Macam-macam. Macam-macam. Benar. Ya orang ci sound the ship. Cang orang sound the ship. Iya, orang macam-macam. Eh, mau banding. Ci, sound the ship, Cang. Yé. Au. Cara kambing saya ngamah-ngamah. Ini ratu berak, ini ratu. Kén orang ci berak. Ci, Bang. Cang orang ci berak. Udah ci meci, main cang aluh. Man mapo cang kamu? Nyi. Menyi nih. Macam-macam kan? Macam-macam. Mana lu? Eh, tidak berak ini. Dia orang ci berak. Nih. Eh, medar deh kan. Pamisi nang bayu apa beda ratu? Sing masalah gitu. Cang tuh nak irit. Irit. Makan irit, minum irit, angkal nak. Au. Eh, jelema sigug, botaen ulu ati, ci bekisik ke ulu atu. Boh, saja. Né mara nak luh préman. Mara kuluan. Wow. Cang ajak begitu-gitu, basang cang alangkat misi matugel. Wih, mé, pasal mé uluh, mé. Apa lagi uluh, Ci? Cicing, Ci. Wah, ini kéto ya dia. Eh, nas samuk, Ci. Taén basang, Ci. Eh, nas kembang ramping. Oke. Bener apa buung mémén cangé? Oh, ono. Buung kéngkén. Oh, dagang mikir nih, bukan bui lagi. Cén dagang mikir. Nih, Bang. Nih, sing ada unduk, sing ada sugih kén dini. Kita nemu goban nih, udah nyagur, cang. Adi nas misi bunga mikir, dini gang misi mikir. Kén. Tuh. Tukang mikir, tuh jalan. Ada, lu itu gang gumitir. Tuh madan jalan Gang Gumitir. Gumitir. Gumitir terdiri dari dua suku kata. Apa tuh? Gumitir. Gu. Mitir. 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 Eh, satuan ci cara kendang kéné no. Angklung. Engké tuh. Taundung, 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 taundung. Mira tuh cing apa kendang angklung kan nu gedé nang kendang kan awak ci. Eh, madaar, madaar, mulih madaar, mulih madaar gitu. Nyén walé ci. Ci. Cang ora ci berat. Ah. Gedénan kendangé kencang. Au. Sangkala bang nasi kotak tuh nak. Ayo. Jo, jo, jo. Lom, lom, lom. Apa? Lom, lom. Iki bunyiné? Wah, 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 wah. Munyin lom apa gitu? Jadi lagi bunyi. Jadi. Oh, pintu di pisaga mara. Bungut Bangli, jadi. Aja lom. Boleh Bangli. Mau butuh kelebihan itu. Udah bapak yang ngajak hilpil, cang nemu goban. Hilpil. Hilpil lah, hilpil. Nyonyo apa di basang? Penang deh. Nyonyo ngerti ya, dah. Adi. Ajak ngalih gaé di tangkah. Kan jalan pendek di basang. Lu tinggal di tas. Nyonyo apa di tas sih? Hai cewek. Hai cowok. Bapak kamu kok tahu? Lemah apa ya nih? Inci ngerayu, Bo. Cara cang ngerayu Nanda, Bo. Kéné bebecatan bungutnya ketimbang otak berarti. Engké tadi misi cara di TV-TV tadi. Hei, cewek. Hei, cewek. Nah, misi tahu, nah, misi tahu. Eh, cewek, bapakmu tukang ini ya? Oh, ya, kok tahu, kok tahu, misi kok tahu? Ya, gitu. Yo. Oh. Ci ngomong, "Hei, cewek, bapakmu tukang ngoyo." Kok tahu? Itu. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu tukang ngoyo. Adi gitu. Oh, si bapakmu tukang ngoyo. Saya contoh, tuh contoh. Bapak ci mau mati. Mati. Mentik. Ceki, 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 ceki. Hai, cowok. Hai. Kamu nas samuk ya? Ya, kok masalah di sebelah aja. Kami amah nih nanti itu, itu, nih. Jangan biasa ngamah macam. Ada apa? Kang Pinang. Wah. Eh, yén dini di Mengwi, Bo. Nak kuluk belang bungkem, ci udah nas belang bungkem. Dini di Mengwi, ya. Oke. Nak ditu madagang, makan dulu lagi. Dini ci madagang. Hei, nas samuk. Hei. Eh. Bapakmu tukang hoel. Kabar. Iya, iya. Sange, sange. Siap berangkat sange. Eh, dini di Mengwi ya? Maksudnya? Eh, cang orang dini Mengwi ya? Oh. Ini berarti mau ajak bongol ke bapak. Wah, cang itu jejak telu aja nih. Hei, cewek. Hai, cowok. Bapakmu dagang madu ya? Kok tahu? Ya, karena senyummu manis sekali. Ih, itu bapak jangan lu, bapak. Eh, jijik, cang. Itu bapak jangan. Bapak tawang nak wani tadi yo. Eh, dah, dah, bapak aja yo. Kayak jijik, cang. Eh, cil, kok. Hei. Ini seneng sih, Nas, nah. Mana pang uluk-uluk helmnya dong? Eh, tukang bentuk, bapakmu hoel. Jadi. Iya, iya, ada misi masih. Oh, ada mantri. Coba pasang, Bang. Oh, bidang berubah kéné nas samuk kena di nas kulit jadi. Sing luwung jeneng nih, no. Coba main jeneng, Ji. Ansing depan begitu. Eh, kelap, kelap. Sing, sing, oyong, oyong. Mama. Cara satria baja hitam, Bos. Sing oyong malu. Nih, bokné mula lengah kéné. Lo, bokné dini cuma cang bocang main. Eh, kelap, kelap. Ya, dia dulu, dia dulu. Kelap, kelap. Ayo, sekan, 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 sekan. Patakon, bedik, patakon, bedik. Ben, patakon, diolah. Sing, sing, sekan. Nih, kan gelungan nih. Gelungan apa, Noci? Ayo, ayo, nih, nih, nih. Apa musim? Oh. Sakit sih. Oh. Ini apa adané? Apa nak ini? Hai mantri, bapakmu tukang hoél ya? Bungut ya, karena kamu hoél. Eh? Sing jadi jorok-jorok. Apa? Cewek. Ini uli ja né. Uli ja né. Uling tuni dini. Eh, da ja cing ngigel. Engkén. Oh. Hah? Tamu nang bayun cing mangkian gitu sisa. Iya, macem-macem aja. Eh, macem-macem. Ah, benar. Eh, yén cang ngenem jelema cara ci pentil, cang makeber ci. Eh, orang Cina. Cang besik. Hah? Cang maksud yén cang lawan ci pentil, cang ci makeber ci. Eh, sok sakti kan ci? Ci, seken. Seken. Ah, sombong. Eh, cang sing bobok betaén basang ci misi sambuh. Sing taén. Yén sing taén, dot misi sambuh sing. Dot. Sambuh amahang go. Hai cewek, bapakmu tukang hoél. Cidong. Ari. Oh, kasihan cang seken. Kadén. Plir, plir. Jelék sajan jeneng ci nok sumpah né. Yéné rayu gending. Oh, nah, nah. Gending, gending. Ada yang kian tuh. Hoél ya. Dia jangan berpikir. Ané Juni. Ané Juni. Kéwala bahasa Bali. Bahasa Bali. Benar. Waktu ketemu Adi, suba redup bayun beli. Jegég paras Adi luir widyadari. Bibih Adi maenci, tebelné 5 senti. Dadi mangku istri, ditu dikremasi. Rasané penasaran. Adi penasaran? Nanging ngedot beli ngelah. Ya ci penasaran, tapi sing dot ngelah. Iki maksud ci. Wani blegeran tuh. Ma, ma. Nyén nawang bén mani, Adi mati ngalahin beli. Beli pasti bingung, dija lakar linggihang Adi. Di rong telu wantah ada, wantah ada tigang diri. Ibu te bapan te, ragan te sing ada béncong te. Beli mediolas. Balik dadi muani. Masaur Betara Hyang Guru. Masaur Betara Hyang Guru. Inggih. Sét, pada kang ngelinggihang béncong to ke Betara Hyang Guru. Srét. Langsung masaur Betara Hyang Guru. Inggih. Apa cek, apa cek, apa cek, apa cek, apa cek, apa cek. Oh, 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 oh. Eh, ci nak muani jak dua nak. Inget dang san munyin cangé. Ci sing muani. Oh. Dia, dia lo. Inget dang san munyin ci yén kéto ci rayu nak lolén di jalan, inget dang san munyin cangé. Inggih. Fisik bisa dirubah, materi bisa dicari, tapi yang tulus tidak datang dua kali. Bagus sih, Bos, sing lah limo dong. Yé. Eh, misi, durané misi, durané. Cara Agus Buntung. Durané misi. Inggih. Iki durané tuh. Ini, ini ada. Bisa kan, kan? Iki, iki. Iki ada. Agus nih, Bos, tampling dong. Iki, iki, iki. Ih, senap bahasanya. Cina kemudian sebenarnya. Eh, nempukin cara kelinci mapak wortel. Inggih. Tuh, tuh, coba. Hai, cewek. Hai. Bapakmu tukang hoéh. Si bebek tuh. Ah, ini pada ngoper. Mau foto, mau foto. Mau foto, mau foto. Alah, alah, terus aja. Baik. Ci luan apa nak muani blegeran? Lo mau muani, lo nak gaya nak kéné, gitu. Udah nih. Oh, foto. Foto. Ci udah itu. Ah, enjak beli, beli. Tiang request nih. Fotoné I Tumplir paling gedéné gaé. Oh, ini. Jangan diwadahi. Padahal penonton itu mah kecerek aja. Padahal penonton mau balik Bondres mau foto. Wih, jangan gede itu. Alon-alon ica, Bu, duur gedé, kakak pedang jerit-jerit nya. Tapi luung demen cang ninggal penontoné dini. Engkén? Mula ngerti panitia. Ngerti ya, dah. Makanya banget tegaan. Karena tawang yén nak luh tuh paling kéweh. Adi? Iya, ada ciriné nak luh bajang, bangun jak nak luh lingsir. Engkén? Yén nak luh bajang, yén bak sing nganggo kursi lesehan né, oh, kéné contohné. Hah? Oh, pasti bo batisné mau timpuh kedék kéné, Bu. Mau balik ya nih. Yén lucu bondrésé kedék-kedékné nganggo étika. Iya. Nekek bibi. Bangun ya nih. Bangun. Bangun, set, langsung majalan, asli bajang. Bajang. Coba nak lingsir. Lingsir. Uling negak kéné mau balik bondrés misal matimpuh, sing langsung bangun. Men? Ada ritual. Engkén? Kéné malu. Nah, kemudian kita santai. Sing. Mula semut. Ijo ada semut, nak negak kéto misi semut. Iya, mula harus kejar-kejar, marau masang gaya jazz. Kéné gayané. Oke, gaya. Né madan gaya bangun cap E. E, E, kedaten jam. Oh, kadén cang ya kéné ya bangun set jazz. Langsung ngomong, Engkén? Oh, lagi santai, kawan. Wih, sing, mémé cangé. Dadong cang pas tuh hidup, ané ondén matanang tuh. Kéné apa masih kéné? Kéné liman. Gitu. Terus orang E. E, engkén? E, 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 mara tulis cang. E tayo, E tayo. Pada kan orangnya. Beliak. Eh, cecek majepit, Ci. Eh? Cecek majepit. Tuni toké, jadi cecek, né kan benar né. Bes aja ada di jelema nang isin nang awak ben bedék ngéné yang mudah aja. Gitu. Eh, dong kang ambian sih. Yén orang cicang, orang wali. Ajan. Eh, ayo to macet, acat ring sasamanta jana. Oh, kanti ngejer bungut sing ngomong sastra. Tawang artiné to. Oke. Oke. Tapi nih, tapi itu ngomongan sastra. Eh, tapi, oh, yang berag-berag itu cang demen, nawang. Inggih. Demen tinggal, nah, kan cara ada banyak berag itu. Ah, kéné. Ah. Nya nawang kan pagi ibu-ibu ada né moglong-moglong dot berag cita-cita, ada carané? Ada. Inggih carané. Pinjam suud ngigel ke Indomaret, ke Alfamaret. Udah. Majelap kemu ngalih ané cuci piring, alih né madan sanglet. Sanglet. Begitu beli ke jumah seduh sanglet téh minum dah. Di dah minum ya. Asli, ke jumah minum sanglet langsung hilang lemak-lemak membandel ji. Lemak-lemak membandel atmaji hilang. Sing ngaé kéné. Oh, yén to tutorial banyak berag. Aw. Men yén tutorial banyak ngelah nas cara kéné, kéngkén cara. Halo. Engkén? Kéné kayak itu. Engkén? Nyi ngelah rangda. Lah, jemak ulun rangda di pura. Begitu? Bebet nas nyi né. Nyapa nyi ngelah nas kéné? Amah cang aja icuk-icuk né. Mau sakit bangko seni takon ci mula. Cek getak cang nempuk koban ni, Ming. Main bukan ni, Ming. Cek cak, Ming. Ya, kita cek jejak bungut ya. Hap. Ya, bungut cek jejak mana na? Main sesek, Ming. Ci campah, lu ci jejak. Ya, apa masalah nih? Cang lah bungut. Eh, ci, ini maksud ci. Hah? Ini maksud ci. Oke, dari sudut merah kita perkenalkan yang bernama Delore. Dan dari sudut biru kita perkenalkan Dumplir. Nah, biar beci melu, cang Dion 45. Ah, satuan ci. Satuan nih. Banyak. Eh, bin, bin, nih, mara jegég. Bé, lengut, bungut ciné, mara jegég. Busan kada cicak sendinga, kada cak pulas itu, mara. Long, bungut ciné rayu ci mara itu. Sela ganti, béna. Lagi ganti, ganti, lemah, bengkel, ci, lemah. Tawa aja, ci, ngajak cara raya, main casingnya, aku lah, cuma ajak bana, tapi bana dah. Mau apa? Nah, iya nih, sih. Ah, berapangkanya rayu ci ini, mara. Berapangka. Iya, sih, itu ternyata ci, kalau tawa aja, kita casingnya milu, kalau main, ya. Ya, bukti lo ini tuh di kamera lo, eh. Ngajak main, ngajak ipah, bro, ngajak nyamor, gitu cara anjing, lang ati, kanan. Mau naik mulih, mau. Yén kéné kurang ci pasti. Sudah, cang, orang ci udah mulai. Tawa ci udah. Orang ci ngajak ipah, melah, orang ipah ci, nah. Oh, pemelah. Tawa, nang lakuran, nak gitu, cara, nak orang, nah. Sesep, cang, bungut ini, ini. Oh, ini. Ini lagi sesep, ci, cang, lah, nih. Ya, ci, cang, cara saya kenal, ya, ci, jadi. Den, den, den. Adi, eh, kenal. Eh, jangan. Belum saya kenal aja sih. Jangan pegang-pegang, kamu juga jangan ngerepet. Ci, pemain nyesep. Sesep, cang, mau ci. Ci, bin, bareng-bareng. Saja. Adi sing kenal? Cang mula sing kenal, kan kita mau ketemu dini. Eh, mara satu tahun yang lalu cang aba tipat bantal mulih dini sing kenal. Oh, gitu. Jadi kemarin kenal ya, cang. Dah busan nyen rayu, sing ingat ngajak kurang lah di Balé Bengong. Ajang lek-lek tipat bantal lah, Bang. Tipat nasi nih, Bang. Orang pasangin. Nah, ini namanya panggung sandiwara. Oh, benar. Gitu. Oh, panggung sandiwara. Oh, ya di panggung sandiwara kan nyi bajang cang truna. Oh, nyi dadi ngerayu, cang dadi ngerayu. Oh, gitu, begitu, cang dadi yang ngerayu mainnya. Aku lemas. Adi kedok mai ajak ngerayu. Yang sing nyak, yang sing nyak, mai, mai nih barang perai nih. Uci. Nih aja. Da, da, da nyak jayo. Tadi udah. Yén memanaan nyinyen kuluk belang bungkem pesu no. Cang gén rayu. Eh, da ngoyong sampai kipas angin, ampuang angin awak cuma kepok. Nah, itu juga. Ibu. Oh, lah, tarang aja. Boleh aja sebenarnya tuh. Uling duni ditu. Kenahnya sedoknya basahnya nolih nasi dulu. Lah beger, ci bang nasi kotak mara lelima nampak di didian. Wah, kotak nih gak macam sisanya nu ditu. Pantes ci berat. Engkén? Ternyata ci sing ngamah nasi, ngamah kotak. Nih panitiané beler. Adi? Nak orang mah nasi niki, Gus, nasi kotak mara buka cang bulet nasi nih. Begitu? Kutang cangi nasi nih, kotaknya ya, mah cangi. Pantes berat. Sing engkén. Agak di jumah bapak itu sing ada kuluk. Jadi gitu. Agak. Engkén? Yén ada kuluk muka baju gerah kuluk awak ya. Yé! Cang ibi ngigel di Karangasem. Engkén? Ané ngelah umah liu lah kuluk. Begitu? Kuluk kesiap nulih cang. Nulih bebasan. Incang lén. Iya. Orang teko cedek. Adi diselip dulu. Cang berpikir tebesik, adinya ci cara kuluk seken. Yé, kuluk ci jumahnya ngaji. Yé. Ngaji. Ya, ngaji. Oh, berarti ci kuluk, ci. Hah? Berarti ci kuluk. Oh, tadi kan. Cek, cek, apa bunyi gitu? Ini orang ci kuluk. Ci. Yé. Au. Aduh, jelema stres kéné. Cari kiseng. Oh. Apa nih? Apa tuh? Apa nih? Kesiang-kesiang bayu boleh copot ini. Eh, jangan bodoh kalau suwun nih. Cicak nakon nang suwun. Kenapa? Kenapa? Cang rayu, dia ci kelat-kelat genan. Kamu mau rayu? Ah, yang pernah hati kan cang alih. Cuma dia gitu dia. Hah? Ada gitu dia. Cosplay jadi kuluk pisaga. Oh, eh kan cosplay, cosplay nah. Ya lo. Nyamuk itu no. Udah ben menghayati dah. Iya. Magendeng nak magendeng. Apa gendeng? Lega nak lega. Dung tak dung dung tak dung. Adi gitu, cang orang nyanyi magendeng. Adi bojog. Yo munyin bojog. Nah, oren, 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 oren. Bojog. Iya, yang munyin bojog tuh harus menghayati dia tuk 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 tung tong tung tong tung. Cang munyin. Nah. Eh, sut, sut, sut. Jelas, jelas, jelas. Sut, sut, sut. Takon, takon, takon. Eh, sut, sut. Adi, adi. Sing ngelah harga diri bojog. Ini bojog sing ngamah-ngamah nih. Eh, takon, nah, kan dua munyi. Ah, gini, nah. Ah, bojog. Adi, ini mah takon, ini nyaut dah, nah. Bojog, bojog. Kemik ah bungut deh. Oh. Ulang, ulang. Bojog, bojog. Kemik ah bungut deh. Eh, ci dadi bojog sing bisa saling dadi jelema nih. Eh, ci jadi bojog. Ada bojog ganteng kayak gini. Ingetang iban ci dadi apa jani? Sing, sing, ngoyong, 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 ngoyong. Yan bojog sing ngamah-ngamah sing gitu munyiné. Eh, jangan, jangan. Itu bojog suka tuh. Incang, Len. Engkén? Nyong nyanging, nyong nyanging, nyong nyanging, nyek, kok, kok. Magending né, magending. Ci magending. Adi cang magending, uling duni cang magending. Ci magending lah. Kakurenan ci né. Coba, Pok, Pok, sesep cang bungut ciné. Mai, Pok, Pok, coba mai. Ya, Pok, Pok, sesep cang bungut ciné. Macem-macem. Wih, yo sekon nyesep, ci lagi nyesep, ci lagi nyesep. Siap, siap. Nyesep. Siap, Ci. Apa? Kecup cang bungut ciné. Macem-macem. Sesep cang bungut ciné. Yé. Magending lah, magending. Pirasat mula jelék uling dibi, beli tusing percaya yén adi anu jumah. Ulian beli makideh ngalih adi, tusing tepukin beli jeneng adiné cara memedi. Jegég cara widyadari. Rusuh pula nangkong nangsir. Nangkong. Ada ning ngajen tekan gong, Bran. Pasti. Yén ada lagu untuk ané istri. Yén untuk yo lén. Oh, lén. Lén cang kéngkén. Pirasat. Sing nonén, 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 sabar. Pirasat mula jelék uling dibi. Nggih. Beli tusing percaya yén adi anak istri. Ulian. Onén, onén, onén. Onén, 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 onén. Dani pasti ngerti. Dani pasti ngerti. Nah. Ulian. Dan pirasat mula jelék uling dibi, beli tusing percaya yén adi anak istri. Ulian beli ngintip ané tuni, adi ke kamar mandi, barang adiné mategul kuri. Ontal cara kalung sampi. Eh, yang orang gendong tong ini, ini, adi bunguté memunyi. Ci ngajen sing bisa. Ngajen pang luung naé ci ngajen. Uliang gong, uliang. Adi uliang gong. Kéné carané, mumpung penabuh nyak berinteraksi ya. Yén ning upamiang gula batu. Oyong, oyong, oyong. Ragan beli. Oyong, oyong, oyong. Pas dadong cang oné matanem, coba gending anu. Mentik jadi. Nah, yén cara ci gending né kéngkén. Nah, cara ci. Nah, yén cara ci kéngkén. Sing ané tuh. Sakit kolongan. Yén ning upamiang gula batu ragan beli. Agung tiang pamana tiang merasa uyang. Tulung tiang terima rasa tiang, tiang nyadia lakar nyadia beli bagia. Tiang nyadia lakar ngaénang beli bagia. Ngobeng palu cetok, tepang, palu cetok, tepang, ngobeng palu cetok, tepang, ngobeng palu cetok, tepang, cetok. Ih, pung pliku uyah cicing kain, kain. Pung pliku uyah. Tepung cicing uyah terigu. Ngebading dong. Ngebading. Tepung cicing. Nah, lu, siapa orang juara? Tepang ya, tepang. Ci. Pung terigu uyah cicing. Ci, udah dong. Tang obeng palu cetok. Apa hubungné janak magenjekan? Sing dihubung, di sunio. Sing, masih yén nak magenjek tuh ada né tempo, ada né melodi. Hah? Titiang ngiring pikayun beli. Titiang ngiring pikayun beli. Jangir, jangir, sing, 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 jangir, sing, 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 jangir, teriak, tororarati, kelak, kelak, sudah bunga. Alasing lancar, mabulati, mabulati. Saruang jati. Jangir, seriang entu, ora roti, arasi jang jang jangir, arasi jang jang jangir, arasi jang jang jang, arasi jang jang jangir. Tepang, tepang kéto, tepang. Pun iku iya cicing kaing, kaing. Nang obeng palu cetok membangun. Nang obeng palu cetok membangun. Cang ijo jemung, cang ijo jemung. Nyaman itu, seduk, seduk. Nang obeng palu cetok membangun. Eh, sing nyambung kok. Ini sing nyambung. Tutup tak gending deh busana, nah. Nang obeng palu cetok membangun. Pung cicing uyah terigu. Badin. Pung cicing uyah. Kéto mapalianan dugas iraga nu cerik. Liang hatiné girang mapalianan ajak Wayan Nyoman Ketut. Ketut garing, milik montor ibi saja, milik montor ibi saja. Montor Badung ka Gianyar, montor Badung ka Gianyar, kedepake muat batu. Batu aké, ké, ké, batu aké. Mula jamané jani batu aké. Yén sing ngelah batu aké, sing koné gaul lo, sing koné keren lo. Beli kabeh sujam ning ngoco batu. Yo, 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 beli masih mengkoleksi. Ajep, ajep, ajep né penting nganceng. Ajep, ajep, ajep né penting nganceng. Sing mikir manikal masuk tugas kampus liu numpuk. Matumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Yéning tolih bukité uling joh. Iya. Mula kedas alus tusing ngenah mlendak-mlenduk né. Kéto masih yén taluh butuh. Duh, duh. Kéto masih yén taluh bu. Siapa nya dia? Siapa orang ci sebenarnya? Ih, dia nungkak-nungkak ngomong. Nang obeng palu cetok membangun. Kéto masih yén taluh semuk. Mula kedas putih langsing lanyar pemulané nyanak gading. Saruang jani majangeran sariang ento rerara di braga sengsem jit janger, braga sengsem jit janger, braga sengsem jit janger, braga sengsem jit janger. Ini cak pakai nyengsem jit janger kan ini. Jit sang janger iki sengsem cang. Main cang jit nyengsem. Jit nih. Sing coba ngapa penyengsengan pedidina? Ini bungut ci ngeres aja bungut ci. Perlu kuasin. Adi cak sengsem jit janger dia. Bungut ci. Nih tadi janger. Hah? Jak aben tas hidup-hidup. Kedak ni cang tepuk gua bangnya. Cang kedak boleh jeneng cie. Dija ada betara wae jelema jelek kok gitu jenengnya. Dia nak wae jelema tuh ganteng ayo jegeg cara cang. Iwak itu. Sapan jeneng jeneng nak luk jeneng. Pén bagus, pén jelek, pén bocok, yang penting raga nak nunas ica ring sesuunan driki. Tang peng palu cek. Aduh, sing cang nunas ica ini. Iya nak nunas ica apa genggen? Bang ayo semeton driki ring jagat sunia apa kedek, apa kenyem napi malih nangun yadnya dini. Cicak ngeleng-ngeleng neng dunia, lu nak ica sejatine. Ini. Iya cang anak ngalih-ngalih nyi bo. Nak orang ngalih reramon hilang-hilang kan ini pengayah, ha? Inggih. Sebenarnya tiang nak dak dua tu ngalih beli ngajak dak telu busan. Inggih. Ingatang dini di Pura Taman Sari, nak nangun yadnya raga dari para panjak dini di Santi Graha. Wenang ne madan naturang ayam mapan Santi Graha kelawan dini di Suno nak dadi besik. Ada siki. Oh. Mencang busan ilang tu cang sing melali. Lidah kita. Ngalih reramon ngejuk celeng. Makejang sebut dak pencang. Adi sing nawang. Tuni beli tu pesu tu ka gija. Gija. Ngalih tang obeng jak palu jak pencet tu. Pangina membangun. Siap membangun kena. Ye. Kasuut né. Né bulé, wih. Iya. Tetujon ragané jani ngayah, pangres titiang ané madan yadnya. Tumbén bener, bungut. Tumbén. Beras titiang yadnya. Yén yadnya to kuda liun bacakan yadnya. Kuda liuné. Dua. Dua. Ada né madan nitya karma puja kalawaning naimika karma puja. Yén nitya karma puja to, yadnya yang dilakukan setiap hari. Mau mabanten saiban, mabanten canang. Saja. Yén naimika karma puja, yadnya yang dilakukan sewaktu-waktu tertentu. Contoh? Waktu cara piodalan. Oh, nak makarya to. Cara rahina jani. Oh. Dini di ijarane di Sunia nanggun né madan yadnya. Né pinaka wujud korban suci yang tulus ikhlas yang dihaturkan kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa atas berkah yang sudah kita terima selama ini. Sakal ya banyak cara jani. Oh? Nyi, tugasé ngéngkén? Yé tugas cang ba nyediang yén raga dadi nak luh wenang dadi né madan serati. Ngurusin banten, bantené bepragat. Bajangkep di perantenan suba sayagang. Berarti jani, ngajeng kan. Berarti jani cang tinggal mébat. Nah, jani tugasé malu jalanang suud malu. Nah. Saja. Sepisanan mapamit ring ajeng Ida Dané sareng sami. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami ring jagat Sunia sané wangiang titiang ledangang. Watak sapunika prasida titiang aturang lelanguan, dumugi sida nglangunin kayun Ida Dané sareng sami. Yén wénten unjuk lungsur atur titiang, titiang nunas geng rena pangampura, né mangkin puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Matur suksma penabuh Dwi Darma kita. Sampun ngiringin.